A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Mangc gaax ih hnoi mbuo aengx oix gorngv taux ndau wuov, mbuo oix zuqc maaih za'gengh zien nyei hnamv wuov nyungc wuov orqc. Aav dangh mbuo jiex ndaangc oix gorngv taux ih hnoi nyei jauv nor, mbuo gorngv diqv dienv taux ndau wuov fioux, fioux jienv buoz-dorngx. Mbuo jienv buoz-dorngx yiem ga'nyiec biauv, yiem biauv-nqaang fai yiem gu'nyuoz biauv. Zinh ndaangc mbuo yiem mbuo mienh nyei laangz, mbuo mv maaih jienv buoz-dorngx orqc, mbuo mingh lomc hnangv. Liuz aeqv, mbuo ih zanc ih jaax hnoi maaih ziex nyungc goiv yienc. Mbuo zanc-zanc mingh lomc yaac mv haih zanc-zanc mingh, lungh duih mbiungc yaac mv haih mingh. Aav dangh yietc jauv ga'sie mun tiux haaix mv zeiz, mingh haaix buatc nqorngv mangc haaix jieqv ngamv jienv huaanv aqv, mbuo yaac mv haih mingh. Weic naaiv nor mbuo cingx daaih oix zuqc maaih jienv buoz-dorngx. Jienv buoz-dorngx se longx nyei. Zinh ndaangc mbuo zoux nor mbuo kungx zoux yiem wuov nyiec fai yiem biauv-nqaang, yiem huaav go nyei. Oix zuqc yangh cingx daaih haih mingh duqv taux. Weic zuqc mbuo funx gorngv jienv buoz-dorngx benx laih hlopv nyei dorngx, benx gamh nziev nyei dorngx, benx zueiz nyei dorngx. Liuz mbuo za'naaic an go nyei, mv yiem biauv gu'nyuoz yaac mv bun nitv fatv biauv. Mv baac ih jaax hnoi mbuo buatc gorngv Janx zoux jienv buoz-dorngx daaih maaih deix yiem mbuo nyei ndau wuov gen gu'nyuoz, bun mbuo yiem gen nyei mienh mbienc nzaaux sin, bungx yiez bungx nqaiv se mv zuqc mingh go. Maaih deix se yiem jienv wuov ting bun kaeqv mienh yaac heh duqv bieqc, fai yiem ga'nyiec juangc jienv yietc norm yaac duqv nyei. Hnangv naaic nor da'faanh mbuo maaih jienv buoz-dorngx, mbuo hiuv duqv gorngv ninh laih hlopv nyei dorngx, benx wuov mbuo mv zanc-zanc mingh zueiz a'nziaauc nyei dorngx, mbuo zuqc jienv jienv fioux. Se gorngv mbuo mv jienv jienv fioux mbuo nyei jienv buoz-dorngx, mbuo jaa simv, jaa mv fioux, ninh jaa laih hlopv. Jaa laih hlopv liuz jaa ziouc bun mbuo gamh nziev mv oix mingh orqc. Dangh kaeqv mienh taux, kaeqv mienh yaac mv oix bieqc. Hnangv naaic nor da'faanh mbuo maaih jienv buoz-dorngx, mbuo longc hnyouv nyei, hietv hnyouv nyei fioux nzengc. Oix zuqc maaih ga'naaiv nzaaux corc liuz aeqv, mbuo yaac mv dungx la'guaih zoi zeiv fai kaqc haa tuiv nqa'haav. Naaiv se mbuo guenx mingh, weic zuqc zinh ndaangc mbuo loz-hnoi naaic haaix norm dorngx benx gorqv, benx suqv-bungh, benx kamv-buoqv, mbuo daaih la'guaih kaqc haa tuiv orqc. Hnangv naaic nor ih zanc naaic mbuo nyei jienv buoz-dorngx, ninh mbuo maaih norm bunh nor hlang nyei, maaih deix bun mbuo nzaaux hmien nzaaux nyaah. Mv baac mbuo kaqc haa naaic, mbuo kaqc daaih tuiv naaic norm bunh nyei ga'ndiev maengx, mv zeiz gu'nyuoz oc. Ga'nyiec liuz ga'ndiev ninh maaih norm ndiouh, fai ninh maaih norm dongc dongh wuov bun don norm bunh nyei dorngx wuov. Mbuo mingh kaqc haa tuiv naaic, fai mbiutc guangc naaic, zoux bun ninh laih hlopv orqc. Hnangv naaic nor, mbuo tengx jienv fioux, mv dungx la'guaih kaqc haa. Liuz aengx maaih yietc nyungc oix mbuox mbuo se, da'faanh mbuo oix kaqc haa oix fai mbiutc duqv nyei, yiem norm bunh gu'nyuoz naaic baeqc nyei naaic, mbuo koi wuom bun ninh ndorn ndaangc. Koi wuom ndorn liuz mbuo kaqc haa tuiv ninh yaac wuom torngx cuotv. Meih fai mbiutc guangc naaic, wuom yaac gamh meih torngx cuotv mi'aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc naaiv norm bunh zoux bun mbuo gamh nziex. Dangh mienh bieqc daaih mienh yaac gamh nziex orqc. Aengx caux jienv mbuo oix mingh lomc nyei ziangh hoc, mbuo ga'sie mun naaic, mbuo jaa-ndaangc oix ngamv, mbuo zatv diqv dien wuom, yietv zatv bun wuom torngx naaic gu'nyuoz norm ga'naaiv bun ninh ndorn ndaangc. Mbuo ngamv nor ninh ziouc mv maaih haaix ndau haih la'guaih gitv naaiv gitv wuov. Mv zeiz doic baav mienh naaic, faev mbiutc yaac mangc jienv norm bunh mborngx nqaai nyei faev kaqc haa tuiv guangc jienv naaic ziangh ndunh, ziangh ndui nyei guangc jienv naaic, maeng maaih, yangh maaih, baeqc maaih, nitv nyouh nyei ziangh ndunh nyei, haaix dauh buatc yaac gamh nziex, zoux ndorn ndaangc. Liuz aeqv, aav dangh ninh ziouc mv gitv naaic, mbuo bungx wuom torngx ninh mingh nzengc mi'aqv orqc. Mbuo ga'sie mun yaac fih hnangv nyei. Pietv wuom fai ndamv wuom daaih pietv, fai mbuo maaih zatv nyei nor, mbuo zatv bun wuom cuotv diqv dien ndorn nyei liuz, mbuo ngamv liuz jiez sin naaic, mbuo zatv liuz ninh mingh nzengc mi'aqv. Ninh mv maaih haaix nyungc dongh wuov la'guaih gitv jienv ndau nqa'haav hlen bun mbuo buatc, fai bun mienh buatc. Liuz aengx maaih yietc nyungc se, da'faanh mbuo ga'sie mun, mbuo ngamv jienv naaic, mbuo bungx deix cuotv mingh naaic ninh zueiz nyei. Mbuo mv oix bun ninh zuov taux nqa'haav laai nor, mbuo aengx zatv wuom, zatv wuom bun ninh dorh mv deix mingh ndaangc, weic aav dangh haaix dauh gan nqaang, mbuo cuotv mingh maaih mienh aengx bieqc, ninh ziouc mv congx zuqc ganh dauh mienh wuov nyungc wuov. Hnangv naaic naaic camv diuc nyei. Mienh muoz-doic, jienv jienv fioux oc, fioux mbuo nyei jaiv buoz dorngx. Lengc jeiv nyei mbuo m'sieqv dorn mienh, haaix dauh mv goux, haaix dauh mv fioux, haaix dauh mv mangc, mv benx haaix nyungc, mbuo oix zuqc jienv jienv zoux oc. Naaiv se benx mbuo nyei dorngx. Mienh muoz-doic, hnangv naaic dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc oc. Aav dangh nzung dorngx mbuo manc-manc daux nqaang gorngv taux ih hnoi nyei jauv orqc. Yie oix laengz waac mbuox meih, yaac sai dongh meih nduqc lauh. Yie hnamv yaac oix longc zoux auv, hnamv taux yie nyei seix jiex. Yie yaac laengz mbuox meih hiuv, ba'ziux yie zorqv bun meih. Da'faanh duqv meih daaih buix seix, hnamv meih yietc liuz nyei mingh. Maaih gunv futv baengc waaic faang, aav mangc yaac hnamv meih gauh. Zunc hnyouv hnamv meih nduqc dauh, yietc liuz laengz gouv longx meih. Maaih gunv jomc kouv ga'naanh, zinh nyaanh lorz maaih duqv gauh longx. Mv baac yie yaac maaih dauh, banh ih dauh mbuo zuqc dongh diuh hnyouv. Hnangv naaiv mbuo naanc jienv mbuo, zuangx mienh muoz tengx zouv dorngx deix. Maaih Tin-Hungh tengx mbuo gapv jienv, laengz hnamv meih yietc liuz yaac maaih zaamc. Maaih gunv jomc kouv ga'naanh, zinh nyaanh lorz maaih duqv gauh longx. Mv baac yie yaac maaih dauh, banh muoz-doic, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Mbuo zuqc maaih za'gengh zien nyei hnamv. Da'faanh mbuo hnamv mienh, mbuo ziouc haih zoux duqv ziex nyungc jauv nyei orqc. Liuz dongh domh jangc dorn, ninh jiez gorn koi ninh nyei hnyouv tov Singx Lingh goiv yienh, yaac tov Tin-Hungh nyei hnamv dox dapv buangv ninh nyei hnyouv nzengc, zoux bun ninh haiz ih zanc ninh jiez gorn buatc ninh nyei m'sieqv dorn benx yietc dauh kuv auv, benx yietc dauh kuv maac, benx yietc dauh dongh wuov ninh hnamv haic nyei m'sieqv dorn. Mv baac weic haaix diuc jiex daaih yie ziouc mv mangc yietc dangh nyei m'sieqv dorn, zoux daaih haaix jangx nyei m'sieqv dorn mv maaih nziaamv, mv maaih orv, mv maaih mba'nziu, mv hiuv duqv mun, mv hiuv duqv nzauh nyei mienh. Zanc ninh jiez gorn hnangv nor liuz ninh ziouc, ninh gorngv ninh oix fiev diuh nzung fai fiev diuh fei bun ninh nyei auv. Ninh gorngv taux gorngv, mbuo nyei gong, mbuo nyei maengc maaih ziex nyungc dorh jienv mbuo mingh gormx naaiv lungh ndiev. Mv baac dongh waac ninh nyei hnyouv hnamv fai zoux bun ninh haiz hnamv liuz zanc-zanc jangx taux guaax hnyouv nyei se benx ninh nyei m'sieqv dorn. Ninh gorngv gunv ziex nzunc hnamv nyei, hnyouv haiz ndongc haaix nyei jangx taux, wuom-mueic zungv haih liouc, wuom-mueic zungv cuotv. Mv baac laaix zuqc yie haiz nyeiv haic, yie mv gaamv, yie mv maaih daamv zoux bun meih hiuv duqv gorngv yie ndongc haaix nyei hnamv meih. Mv baac oix bun meih hiuv yietc nyungc gorngv, yie hnamv meih nyei hnyouv oix yietc liuz wuonv, yietc liuz mv goiv yienh. Mv gunv maaih ziangh hoc buangh zuqc nzauh, buangh zuqc mun, mv baac dongh deix yietc zungv waaic nyei sic, mv maaih haaix nyungc haih dangv yie, laanh yie fai dangv zuqc mbuo i dauh, mv bun mbuo hnamv doic. Mv gunv haiz nyeiv nyei, mv gunv haiz gamh nziex nyei, haiz mv maaih yaac daamv, mv gunv maaih domh laatc, mv baac mbuo haih hingh duqv nyei weic zuqc mbuo laanh hnamv laanh. Mbuo oix zuqc maaih hnyouv za'gengh lorz, za'gengh zorqv taux duqv Tin-Hungh nyei za'eix liuz bun Ziouv dorh mbuo nyei jauv. Ih zanc yie buatc gorngv, laaix meih hnamv yie, meih zorqv meih nyei hnyouv, zorqv meih maaih nyei nyungc-nyungc weic tengx yie, bun yie duqv hitv kuonx. Mv gunv maaih nzunc baav fai camv nzunc, dongh wuov haaix jangx yie zoux nyei jauv benx haaix jangx zuqc seix hnyouv nyei sic hoic bun meih nyei hnyouv cuotv naanx daaih mun haic. Mv baac meih corc se maaih noic diev jienv, liuz buangv hnyouv nyei oix goux yaac tengx jienv yie. Meih longc hnyouv goux longx biauv, goux longx fu'jueiv, yaac goux longx yie. Naaiv se benx yietc nyungc hnangv Ziouv bun yie nyei fuqv nor. Nyiec nyei m'sieqv dorn, mv gunv ndongc haaix camv, benx mienh cin, benx mienh waanc, benx ziepc waanc nyei m'sieqv dorn, mv baac kungx maaih nduqc dauh dongh waac hnamv yie, tongx nimc yie, yaac ziepc zuoqv nyei, yietc liuz nyei zoux longx bun yie, se kungx maaih meih hnangv. Haih lorz duqv haaix dauh dongh waac ndongc meih nzueic, ndongc meih maaih noic, zoux bun yie hnyouv siangx mau njiec daaih. Meih nyei eix leiz, meih nyei hnyouv, meih nyei noic, dongh meih hnamv yie, se hnangv jangx ndo waac jiem, benx jiem nyei jiem, gauh jaaix nyaanh wuov nyungc wuov. Nyei yietc liuz nyei maengc se haaix jangx za'gengh duqv longx haic nyei ga'naaiv, mv baac yie ganh mv bei, yie ganh mv buatc. Meih zoux bun nyei maengc za'gengh kungx duqv longx nyei ga'naaiv, weic zuqc meih maaih hnyouv za'gengh hnamv yie. Meih hnamv yie nyei hnyouv yangh naaiv jiex, yie yietc liuz mv la'kuqv, oix yietc liuz yiem jienv nyei maengc. Meih zoux nyei kuv sic za'gengh hnangv ndo waac mba'hnoi nor ziux jienv njang, zoux bun nyei maengc mangc duqv buatc jauv yangh mingh wuov douh. Meih nyei hnamv koi yaangh ziex nyungc zoux bun nyei hnyouv duqv kuv ndie zorc longx daaih. Meih hnamv yie nyei hnyouv hnangv youh nor dinh jienv buangv nzengc nyei hnyouv, zoux bun yie hnamv nyei jauv, nyei yietc diuh maengc buatc zien sic, buatc zien leiz. Nyungc-nyungc dongh hnamv taux nyei za'gengh haiz maaih qaqv. Hnangv cie duqv youh dinh buangv aengx haih mingh duqv go nyei, aengx mingh duqv jauv ndaauv nyei. Meih njaaux bun yie hiuv duqv gorngv, oix zuqc ziepc zuoqv nyei maaih zien-zien nyei hnamv mienh nyei hnyouv. Meih hnamv yie, meih mv funx dingc gorngv, yie diev meih mbuoqc naaiv mbuoqc naaiv hnoi, mbuoqc naaiv hnyangx, se gorngv meih mv goiv yienc aeqv, yie biaux aqv. Meih mv maaih naaiv nyungc eix leiz. Meih nyei noic yietc liuz maaih, mv haih dingh liouh. Mv gunv yie mv zeiz benx kuv m'jangc dorn, mv haih benx kuv nqox fai kuv die. Meih nyei naaiv nyungc hnamv, meih hnangv haaix nor haih duqv daaih? Meih hnangv haaix nor haih maaih naaiv nyungc hnyouv ndongc naaiv nyei hnamv yie? Zoux bun nyei hnyouv haiz maaih Ziouv, zoux bun nyei haiz siouv, hnangv yiem jienv douz-nzauc gorn, haiz maaih lamh hnamv dorngx. Meih maaih nyei hnamv se yiem gu'nguaaic lungh zaangc Diex wuov zeiz nyei fai? Yie sienx gorngv meih duqv nyei hnamv za'gengh zien haic nyei wuov nyungc hnamv. Naaiv nyungc hnamv maaih domh qaqv, za'gengh benx mbuoqc horngh haic nyei hnamv. Yie yaac oix maaih naaiv nyungc hnamv yietc liuz ziepc zuoqv nyei caux meih yiem. Yie oix siev nyungc-nyungc dongh waac yie haih zoux duqv nyei, haih bun nzengc meih weic zuqc meih za'gengh zien hnamv yie haic. Tin-dorngh Diex aah! Yie hiuv duqv gorngv yie maiv maaih haaix nyungc haih daapc ziec duqv yie nyei m'sieqv dorn. Tov Ziouv bun meih nyei hnamv dapv yie nyei hnyouv buangv nzengc. Tov meih goux yie nyei m'sieqv dorn. Yie dorngc nyei jauv, tov meih guangc nqoi. Tov bun yie haih laengz yaac nyunc gorngv yie gengh gamh nziex maiv doic hnamv, maiv doic zoux longx bun nyei m'sieqv dorn. Naaiv za'gengh zoux bun ninh hnyouv mun, zoux bun ninh hnyouv nzauh, zoux bun ninh za'gengh haiz mv maaih lamh kaux dorngx. Ih zanc ih hnoi yie za'gengh hiuv aqv, gorngv yie nyei hnyouv za'gengh maaih zuiz buangv nzengc. Tov Ziouv nyei korv-lienh yiem buangv yie nyei hnyouv, goiv yienc yie nyei maengc. Mv gunv yie hnamv nyei mengh dauh, yie hnamv nyei gong, yie hnamv nyei nyungc-nyungc, bun yie haih guangc nqoi, liuz bun yie haih yietc liuz yietc seix goux yie nyei m'sieqv dorn, yietc liuz yietc seix mbienx jienv ninh taux yie mbuo muotv seix. Yie oix longc yie nyei maengc yietc liuz benx kuv m'jangc dorn, goux jienv naaiv dauh m'sieqv dorn taux yie nyei qiex dangx. Mv gunv mbuo oix zuqc lomh nzoih buangh kouv naanc, ndongc haaix nyei lauh fai mbu'ziex nzunc, yie hiuv aqv gorngv lomh nzoih nanv jienv buoz, lomh nzoih borngz jienv mingh. Liuz yie oix longc nzengc yie nyei qaqv dongh Ziouv bun yie daaih, longc nzengc yie nyei maengc weic goux, weic hnamv, weic fiqv naaiv dauh m'sieqv dorn yietc liuz yietc seix taux yie nyei qiex dangx. Naaiv se benx yietc diuh fei dongh waac ninh nyei m'jangc dorn fiev liuz yaac doqc bun ninh m'sieqv dorn muangx. Ninh m'sieqv dorn duqv haiz liuz mv diuh fei, mv deix waac, ninh ziouc za'gengh nyiemv duqv hnyouv mun haic. Nyiemv taux buoz zaux mau za'gengh mv maaih qaqv. Ninh hiuv duqv gorngv dongh jiex daaih nyei ziangh hoc ninh haih mun, maaih ziex nyungc ninh siou jienv yiem ninh nyei hnyouv da'lauh haic aqv. Ih zanc ninh duqv haiz liuz ninh m'jangc dorn gorngv deix waac, zoux bun ninh mun nyei dorngx hnangv jangx oix zuqc dox cuotv nzengc daaih, koi cuotv nzengc daaih, zoux bun ninh njien-youh a'hneiv, buatc ninh nyei m'jangc dorn haih hnamv, hnamv duqv tong. Jiex daaih ninh m'jangc dorn ba'laqc zoux ciouv jiex ndaangc. Ninh gorngv, Yie hnamv daaih meih mv hnamv yie. Meih nzorng yie. Meih qiex jiez haic yie. Meih mv a'hneiv yaac mv buangv hnyouv yie. Mv baac ih zanc yie hiuv aqv gorngv meih za'gengh hnamv yie nyei. Yie se benx dongh meih hnamv yaac hietv hnyouv jiex wuov dauh. Naaiv se m'jangc dorn oix zuqc duqv wuov lungh zaangc Diex nyei hnamv, zoux bun mbuo i hmuangv Zien naaic horpc doic daaih laanh caux laanh za'gengh maaih hnyouv hnamv yaac korv-lienh laanh, zoux bun ninh mbuo i hmuangv aengx haiv jangx jiex nzunc siang-gorn, aengx haiv jangx kuv jang dorng jaa daaih, ziouc laanh zuoqc laanh, zoux bun ninh mbuo nyei hmuangv doic horh norh nyei yiem, zoux bun ninh m'sieqv dorn mv zuqc gamh nziex jienv yiem, yaac mv zuqc nzauh nyiemv jienv yiem, yaac zoux bun naaiv dauh m'jangc dorn ganh tiuv ninh ganh nyei eix leiz, jiex daaih ninh benx Ziouv nyei gong-mienh, benx fu-sux Ziouv nyei mienh. Mv baac ninh nyei hnyouv ngaengc, ninh mv maaih hnyouv hnamv hmuangv doic, kungx mangc jienv gong, mangc jienv mengh dauh mauv. Ih zanc ninh hiuv aqv, ninh oix jiez gorn weic aengx horv nzunc mbuo nyei hmuangv doic, longc Ziouv nyei hnamv dorh mbuo nyei hmuangv doic, mv zeiz hnangv jiex daaih wuov ngorc, nqaatv fai oix baamh gen nyei jauv-louc hnangv. Jiex daaih zoux nyei nyungc-nyungc weic ganh. Ih zanc ninh goiv nzuonx daaih oix zoux nyungc-nyungc weic Tin-Hungh. Tin-Hungh oix haaix nyungc, ninh oix zoux wuov nyungc. Tin-Hungh zoux bun ninh hnyouv mau njiec daaih, zoux bun ninh maaih hnyouv oix longc Ziouv nyei hnamv fu-sux Ziouv nyei gong. Zinh ndaangc zoux nyungc-nyungc caux mienh saaix jienv zoux, zoux gauh kouv nzengc, biaa biaa nyaaix nyaaix nyei zoux, weic oix bun mienh ceng, oix bun mienh taaih, oix duqv mengh dauh. Da'hnangv mbuo gorngv nor, oix zoux fin-saeng, oix zoux domh fin-saeng. Ziang naaic, la'kuqv nzengc jienv nyei dorngx. Meih mbuo m'jangc dorn mienh aac, lengc jeiv mbuo zoux fu-sux nyei mienh, mbuo mv dungx hnamv gorngv yie cuotv mingh hoqc sou, yie cuotv mingh njaaux mienh, yie cuotv mingh dorh mienh cuotv ga'nyiec mingh, cuotv wuov naaiv mingh, jiu-baang mienh heuc mbuo zoux fin-saeng die, heuc mbuo zoux domh fin-saeng. Mv baac taux biauv daaih, meih benx haaix nyungc m'jangc dorn? Meih benx haaix nyungc diex? Meih mingh njaaux Ging-Sou, njaaux Ziouv nyei waac bun jiu-baang mienh hiuv. Yiem biauv meih ganh nyei hmuangv doic, meih duqv zoux cuotv bun ninh mbuo buatc nyei fai? Ninh mbuo buatc gorngv lungh zaangc Diex hnamv ninh mbuo, weic zuqc meih zoux m'jangc dorn nyei mienh hnamv ninh mbuo. Mbuo mv dungx hnamv gorngv mbuo zoux daaih hnamv auv-jueiv naaic benx nyeiv haic nyei sic. Mbuo yaac mv zuqc hnamv taux gorngv, ov, dangh yie caux nyei m'sieqv dorn gorngv joux waac longx, dangh mienh gorngv, ov, naaic a'mangc gorngv oix mangc oix buatc. Se gorngv meih mv zoux, fai meih mv biux mengh cuotv daaih bun meih nyei auv-jueiv buatc gorngv meih hnamv fu'jueiv nyei maac, meih hnamv meih nyei gu'nguaaz, meih njaaux Ging-Sou ndongc haaix nyei longx, hnoi-hnoi njaaux, hnoi-hnoi dorh duqv Ging-Sou, mv baac m'deix yietc zungv naaic tengx mv zuqc ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv buatc, ninh mbuo ganh mv haiz gorngv maaih Tin-Hungh hnamv mienh. Mbuo mv zoux longx corc mv gaux, mbuo aengx zoux ciouv. Liuz mbuo njaaux gorngv Tin-Hungh hnamv mienh, lungh zaangc Diex korv-lienh mienh. Dorh hnangv norm dorngx daaih gorngv, meih hnamv daaih hnangv nor gorngv auv-jueiv oix mbuoqc meih nyei fai? Mbuo zoux ciouv, mbuo longc maanc leiz, mbuo longc cong-mengh nyei jauv, naaiv mv haih zoux bun hmuangv doic horh norh. Naaiv mv haih zoux bun auv-jueiv zieqv duqv Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, weic zuqc meih se benx yietc dauh aengv Tin-Hungh nyei hnamv, aengv Tin-Hungh njang-laangc wuov dauh m'jangc dorn. Meih ganh zungv maaih hnyouv hnamv ninh mbuo nyei, meih mingh njaaux mienh camv zoux cuotv haaix nyungc? Aav dangh haih faan meih, haih gorngv meih nyei mienh mv zeiz jiu-baang mienh. Meih ganh nyei auv-jueiv haih faan meih. Cuotv wuov naaiv mingh njaaux mienh ndongc naaic haih njaaux. Meih nzuonx taux biauv naaic, hnangv yietc dauh nda'maauh ong nor nyei, auv-jueiv hnangv haaix nor haih mbuoqc meih? Mbuo njaaux jiu-baang mienh, mbuo mv maaih ziangh hoc biux mengh Ziouv nyei waac cuotv daaih. Mv baac se gorngv mbuo yiem biauv, mbuo oix zuqc biux mengh Ziouv nyei hnamv, Ziouv nyei korv-lienh, Ziouv nyei hnyouv dongh waac za'gengh hnamv haic mbuo nyei auv-jueiv. Aengx mbaih nzunc bun mbuo oc. Jiex daaih mbuo mbaih jiex, mbuo la'kuqv fai jangx duqv yie mv hiuv, mv baac aengx mbaih nzunc. Da'yietv, jienv jiex mbuo mienh nyei maengc haaix nyungc? Mbuo sienx Ziouv mienh mbuo hiuv duqv gorngv, da'yietv jienv jiex oix zuqc hnamv yaac za'gengh longc nzengc hnyouv nyei lorz yaac mv bungx guangc se Ziouv, se Tin-Hungh, lungh zaangc nyei Tin-Hungh. Da'nyeic daaih, haaix nyungc? Hmuangv doic, mv zeiz gong oc. Mbuo mv zeiz longc nzengc qaqv zoux gong bungx lorz hmuangv doic, naaiv mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Da'yietv gong, da'nyeic mbuo nyei hmuangv doic fai mbuo auv-jueiv. Hmuangv doic naaic mbuo zuqc aengx bun nqoi. Mbuo nyei m'sieqv dorn gauh jienv jiex, mbuo mv zeiz dorh gu'nguaaz, mv baac naaiv nor yie hnamv daaih m'sieqv dorn zoux gauh camv. I hmuangv jienv jiex liuz taux mbuo nyei fu'jueiv orqc. Naaiv se mbuo zuqc hiuv duqv norm dorngx, mv zeiz haaix nyungc yaac gu'nguaaz, gu'nguaaz liuz la'kuqv, gu'nguaaz diex fai gu'nguaaz maah, naaiv yaac mv zeiz Ziouv nyei za'eix. Da'faam cingx daaih, daaih taux mbuo nyei gong. Liuz aengx ninh maaih da'feix da'hmz da'luoqc mbaih jienv mingh, mv baac mbuo mv gorngv aqv. Gorngv naaiv buo nyungc gaux aqv. Da'yietv meih hnamv Ziouv longx nyei, da'nyeic meih zuqc hnamv hmuangv doic, bun ziangh hoc hmuangv doic caux hmuangv doic horh norh nyei yiem, horpc fim dongh eix nyei horh kix nyei yiem, biux mengh Ziouv nyei hnamv, biux mengh Ziouv nyei njien-youh, Ziouv nyei hnyouv bun nyeic nyei mienh buatc, bun gu'nguaaz buatc. Gu'nguaaz mv zeiz gorngv a'hneiv haic meih zoux ciouv hemx ninh maah fai nqaeqv ninh maah, fu'jueiv mv njien-youh hnyouv. Fu'jueiv yaac mv a'hneiv haic gorngv diex yietv taux biauv laamz zaux, yietv laamz ndau waac bieqc biauv, yietc jieqv zaux hnangv, maaih jieqv zungv gaengh jiex gaengh mbaeqv hnangv, maac ziouc za'gengh laeqv daaih laeqv bieiv daaih bieiv nyei hemx ninh diex. Fu'jueiv yaac mv a'hneiv. Fu'jueiv nyei njien-youh se yiem diex maac laanh hnamv laanh, i hmuangv horpc fim dongh eix. Naaiv Ziouv bun mbuo i hmuangv maaih nyei leiz. Fu'jueiv hnamv fai fu'jueiv haiz maaih lamh hnamv dorngx maaih Ziouv, fu'jueiv mv zuqc nzauh se buatc domh mienh diex maac hnamv doic. Mv zeiz gorngv ninh diex yaac hemx ninh maac zoux ciouv haih dongz buoz mborqv ninh nyei maac, fai ninh nyei maac yaac ciouv gauh henv gauh mv fiungc aqv, nernh gauh mv fiungc aqv. Gong yaac zoux, nzuih yaac mv dingh, fu'jueiv yaac mv maaih lamh hnamv dorngx. Fu'jueiv nyei wuonv nyei dorngx, fu'jueiv ndau kaux nyei dorngx, fu'jueiv mangc ninh mbuo nyei maengh gorn, jiez gorn ninh mbuo buatc nyei nyungc zeiv, ninh mbuo dorh daaih nqa'haav hingv ninh mbuo maaih jaa ninh mbuo haih ei jienv zoux. Ninh mbuo cuotv wuov naah caux doic nyei ziangh hoc, a'nziaauc doic heuc ninh mbuo zoux pa'li pa'laaix, ninh mbuo mv zoux se weic zuqc ninh mbuo nyei gorn-ndoqv naaic ninh mbuo hiuv duqv gorngv domh mienh ndongc haaix hnamv ninh mbuo. Hnamv mienh nyei hnyouv se hnangv yietc diuh domh hlaang domh limc nor, nzenc jienv ndo jienv mbuo. Mbuo maiv oix mingh zoux henh mbienx, mbuo mv oix mingh zoux dongh waac nyiec nyei mienh zoux nyei jauv. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv tengx jienv mbuo orqc, bun mbuo haih zoux duqv horpc, haih zoux mienh hnangv mbuo mienh gorngv nor, weic bun Ziouv duqv njang-laangc, yaac weic benx wuonv nyei dorngx bun mbuo nyei fu'jueiv cuotv mingh maaih ziangh maengc wuonv nyei, mv muangx doic jiex naaiv jiex wuov zoux mv benx nyei sic. Tov Ziouv ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, อำเภอเมือง Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.